Destûrî Xwedê îro saet dehî sibê êrişê dewleta Tirk careke dî êrişê xwe nû vekirin ser çayê Şingalê ser malbatê medenî ser qewetê me eskerî ka em bijîn dewleta Tirk çend tank û top ê xwe şixulandin çend qewetê xwe şixuland çend teknîkê xwe şixuland her em ê berxwedaniya xwe bidine meşandin û em ê piştgiriya qewetê eskerî tên ê YBŞ'ê, ê YCŞ'ê, ê Asayîş û em ê axa xwe parêzin. Bila dewleta Tirk nebijê yanî yek şehîd ket em ê îrada wan bidine betalkirin, îrada me wê qewîtir bê. Çend çend êrîşî me kirin em ê xurtir bin. Bila dewleta Tirk baş zanibê em Em ê li ber xwe bisekin, em îro wek meclis û sazî, wek dezgehê ê rêxistinîka îro em pişta qewetê eskerî na, YBŞ'ê na, asayîşê na, em ê kar û xebatê xwe bidine meşandin. Çend êrîşê dewleta Tirk hovana, çend casûsî sîxur ser ma dane meşandin, em ê kar û xebatê xwe bidine meşandin. Em em terka axa xwe nadin. Armancê wan pêk nehatî. Ew ê wan pêk nehatî 2014 divên îro wî Îro wî temam bikin. Bila ew dijmin baş zanibe em ê kar û xebatê xwe bidine meşandin. Em êrîşî kesî nakin bes çend hêz qewet ê eskerî bi ser me de bê em ê li ber xwe bisekinin em ê kar û xebatê xwe bidine meşandin. Em ê dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Îro şehîd cihê rêzgirtinê ye. Bêyî şehîda em nabin û îro em bi şehîda hatine vê derê û vê derecê. Em pişta şehîdê xwe ne, em pişta şervanê xwe ne, em pişta hêzê xwe di eskerî ne, ya beşê, ya jeşê, asayîşa Êzîdxanê. Îro dewleta Tirk çimanekê Êzîdî dibêjin em hene, pêşengê me hene. Hero derbekê li ser me datînin, hero derbeke qewî, hero însanên me sivîl îro li Digurê jî Derbek li maleka sivîl dana medenî yanî wê malê çî xwe kiriye belkî saîqekî terempêlekê ji xwe re şixule zarokê xwe de bieyşîne me xisarek li yekî nekiriye em îro em em dibêjin em êzidî ne û em ê hebin û hetanekî em ê sax in em terka axa xwe nakin em terka ola xwe nakin. Em terka berxwedaniya xwe nakin. Em terka wan şehîdê ke li ber vê axê de, li ber vê olê de, li ber vê vê însanetiyê de, li ber vî çiyayê Şingalê de hatine şehîdkirin, em ê li pê doza wan bin, em ê li pê soza wan bin, me sozek daye. Li pê wan şehîda em ê li pê wê şopê bin hetanekî Şingaleke azad, Şingaleke serxwebûn, Êzidî azad nebin, em ê li pê vê rêxistinê bin, em ê li pê vê tekoşînê bin, em ê li pê şehîdê xwe bin. Qeçê me digirtîne heta nuha, cinazên me heta nuha bi deh sala li çolane telba çil me dikin. Ev dijminê hovane hero derbekê ser me datîne, hero pêşengekî me, hero însanekî me şehîd têxe bes ez dibêjim bila nekê Êzidî bitirsin. Şehîd Zerdeşt got Êzidî natirsin. Rast e em Êzidî natirsin. Ne bi tank û topê ê dijmin ne bi tiştekî dijmin em natirsin. Îro hêzeke li pişt me de ye bi qeweta Xwedê û Tawusî Melek û hêzê xwe bi qeweta xwe eskerî em natirsin û em pişta şervanê xwe ne û em pişta Êzidîtaya xwe ne û em pişta çiyayê xwe ne. Çiyayê me jî hebûna me ye, çiyayê me jî saxî û silametiya me ye hetana kî çiyayê me heye em jî kê hebin û em ti cara dest ji dijmin re danaynin û em gavekê paş de navîjin. Û em dibêjin hol hola Tawusî Meleka û ti cara şehîd namirin. يعني اليوم استشهد عندنا رفيق ضمن نقاطنا اللي استهدفت من قبل قوات الخارجية اللي دولة تركيا. يعني كل ما صارت ضربات أكثر وصار عندنا شهداء راح نكون مصممين أكثر بطريق الحرية. هذا الطريق سلكناه وكنا نعرف أنه هذا طريق الشهادة، وراح يستشهد عندنا رفاق، وكل ما استشهد عندنا رفاق راح يكون إرادتنا أقوى، وشهدائنا هم قادتنا إلى الحرية. يعني ما راح ننسى دم شهدائنا اللي كان على الأرض. شهيد نامرن شهداء.